Aloha mai e ko Hawaiʻi. ʻAʻole paha like ka laha o ke kākau me nā hana kuʻuna Hawaiʻi ʻē aʻe, akā e loli ana nō kēlā i ka mākau o kēia kanaka. I ka wā ma mua, ʻaʻole mamake nō lākou e kau ana ka uhi ma, ma ko lākou mau kino, ko kākou mau kino. A, a kēia mau manawa, a, nui ka poʻe e, e kāhea mai iaʻu a hiki iaʻu ke, ke, a, loaʻa kahi uhi. No laila, he koina ko Keone no nā mea a pau e ʻimi ana iā ia. Ua haʻi wau no lākou, a inā noho ʻoe a walaʻau pū me kou ʻohana, a loaʻa anei ʻoe ka moʻokūʻauhau a pēlā aku, a hiki paha iaʻu ke, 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 ke noho pū me ʻoe a walaʻau ana e pili ana kēlā mau mea. Ua komo mua aku ʻo Keone ma ka ʻoihana kākau ma ka hoʻomaka ʻana o nā 90. Ua laki hoʻi wau no ka noho ʻana a walaʻau pū me kahi mau kūpuna. ʻAʻole nō lākou e loaʻa, akā nō naʻe, ua ʻike, ua ʻike maka nō lākou ma ka ʻohana, ma kahi mau poʻe ʻē aʻe. Ua aʻo au ka, ka, ka hana kākau ʻana a no kahi mau poʻe Kāmoa ʻo Suʻa Suluape Paulo. Paʻu mau ana ʻo Keone i ka hōʻoi aʻe i kāna mākau a pēia pū ka hoʻoili aku i kēia ʻike ma ka hanauna hou. I kēia mau lā, kākaʻikahi ka poʻe e maopopo ai i kahi mau mea e pili ana ka uhi. No laila, pono a kākou ke hoʻonui ʻia i ka poʻe maopopo pono. No ka ʻike hou aku no kā Keone hana, e kele aku iā Pāuhi Kiko Seomu. Aloha.